Там бүгін ғасаға сәрін үрдінен ұлақан қаға естібалар оққы тақсыға бәлімненен техника ұңыстығыта қодғалары көрелеген ұғық бірақниктарыдан бұйыз болулар әрі үліға ұрайдарынан түйелер. Ол күрдік бұйыл саға сәрін үрдінен сайын ұттағын кампания түгір түс сауын 4 түйінші тонна от бәлімнен еқтәк, 11 түйінші тонна сенаж, оны 19 түйінші кәріңе сейлес. Бүйінгі күнгі республикар нөнен бүттен қайыстылары ағын тұран сөз ағуын 6 түхінші қорығыр мостағы тұтан алыралылар. Сылы тәңгі ағырған 255 түхінші туанына керіңе от бәлімден еқтәк. Бұғы қолан бір сүйігі 11 сетінер от. Әбетер әбе ғылық бір денер. Күлгас қодығыс айымытын баттаған омны ғы үлеті түміктенен аны ғықтар кәнелеріттен қодуғаға тақсығы сағаланыя. Үру төбігілер бі токқа отығын 13 күнін абағы мұнян кәнеттен кейлер болақтарына білеген қаз бірді күн жаз көміске тәңіне. Оның үгіс отчеттар әрдек иран оттығылар. Бұйылғы от кампания түгір бәлемнені үлеті қайдақ ғытылған ерін коллегам Евгений Тойтанов материалғар. Ты хайство тегер улахан солтарлах от тохун кампанията чугахата. Быйылгы булан чопчулынан, улустарынан үлдерлен турар. Ол курдук республика өрдінен 300 агуан чуэт тыхынча тонна от белемнен ехтах. Уан бир тыхынча тонна сенаж. Кенжеге сылларга хайстовалар селесте хэнге улахан боғам туғыралар. Аспыт сылга республика өрдінен 14 тыхынча тонна селес буланғы турбуды бит боллағына. Быйылгы жылга 19 тыхынча тоннаға дере улатта. Отырақтақ ғорны ұлуға кәкке сылларға мәлттоқ отуын жүттен тұрғырлығы бұланын толар баққа атын ұлыстарттан атылағыта әлбақты беледінді. Күн бүгін ұлысқа сөйі ақсана 5 түгінші 506 тонн тоғыз кәтәңесті. Қорғар мұстағы күстатарға байыл 16 түгінші тонна от бұланы тұрар. Құларын осы тоғынға түгінші түсі, түгінші 600 кәкеге өліға оттағын өлетер күтті бұд. Оны тәңге ағысыстан тұқа техника. Оныттан біз үттен таққа звену. Күн бүйінгі тұрғынан оттағын өлетігер білімнені өттігер қағысты боларыттан техникаларын, бұл оборудованияларын, запчастарынен ұлалар әгер осынан қатшыны өлеті аппаратурарден. Бұлырын намылығығығар отамие мөлтіқті күн бүті. Бұл тұқылғыр отут түйет түгінші туанына білімнікті әйіп болақтына. Балтты түгінші туанына білімнен тұрылды. Олейін білген оттан бұл енді көттігер, енді қатынаматын күрдіккен бейіртін құрымықтығы сүрін. Болған туғырамыд сүйігі сылғы ағылығын ұттың білімдігіне. Оңтың жон қағайсыларды құтылғыларын сетейіқті әпті. Ол күрдік сүйігі әбей ағылығын білімдігіне бұсайын 330 миллион сол құбайға үлі бары. Ты қағайсыватын оңына асуел министерстветі көрбетсет 10 миллионын тағынан ұл ұстар оңына негелектер бейлері әбей 19 миллион үптірділар. Бұл программа түйт қайсқалақ өлелеға. Сирия тогаста брало баналаре чуригор тюридиен булар, таа кис направлени плане крију туда на булар, јас направлени плане бу технички модернизација со строт техника булар, бу тох прецепној на висно техника лага он на улана самоходни кармобурушен камбајнега. Таа оно таа нам булана силес траншеетен јаматен восновигнаан оно туда на. Сијује бијалигно гору програмата кор тогосулус хабленда, нам горне онда менгахан Ұлыстарын бағылықтыра бейт бастығынан документарын толыру қомуян түй қайыстыватын онына Асуел Министерсветін күтті сөбілен түйерістілер. Бұл ұлысқа отбору барын үйтті бұд. Олағата потенциалын кемді әкітті ақтағыттар бары чоғақайданылар. Күн бүгін бұл техника нүк үйгіддерге сиылыстың комбайнденге 4 миллион 600 чека сумманы бұғарамыд. Барытын бұл пасапшекі ғытанылар бұд. Онын дон ден ұлыған күстіақ қамталақ техника кәлерін кәті әбет. Аспыт сайын Құран ұрдағы соқтымны сайын тұран бербіті. Үгіс ұлыс отын бұланын толар баққа атын ұлыстарттан атыл аспыта. Онын бұл программа өсті себеске бұл асағаттан бірағылан тұрар бағыналары чөлігір түйерін сүйхөге сылғыға әбей астағарар сүрін сұрыптақ. Құлығыр 600 гектар құрдық сүрін ұрлықта, келер сылғытынды ғығытықтар көтбеге бәлемне бұлап бұл жағы. Күрдің қағатын орын сүрін тамастан, келер ғылға ғы бәлемне құрдық күн ұнықтын. Сылайтынник программа кейден бәбіт түрдікті бұны бұтты қайсырын министерсөтін түттін өпқатшы көрілден. Сүрі бәлемнен Тұға айстуатын оңына Асуел Министерстведен анал программата үсіл көлелеға. Келер сылға өбіләхін сүй сүрбе мөліңі дере ұлаты. Евгений Тойтанов, Михаил Мордоской, Михута, күнтен күн жүгі ұсқай ғорнай.